Assalamualaikum, Dr. Siti sini. So saya cuba nak jawab ini. Supervisor and co-supervisor dah setuju dengan gap kita, tapi masa Viva panel evaluator ada tak setujulah. So saya ada sedikit kemusykilan sebab saya tak pasti sama ada soalan ni mungkin untuk Viva yang betul-betul di akhir setelah you submit full thesis write up, ataupun Viva di peringkat proposal defense. Sebab pada saya nanti ada reasoning lah why. Tetapi basically walaupun kita supervisor, dia punya role adalah untuk guide, untuk advice, di mana bila kita tengok kerja yang you buat, kita teliti, kita rasa benda tu mencapai satu standard yang okay, yang acceptable, yang memadailah untuk level PhD. Tetapi perlu ingat, kita kena prepare diri kita. Bila kita menulis tu, kita kena challenge diri kita, sentiasa challenge diri kita. What if kalau orang tanya begini, what if kalau orang, sebab bukan sahaja panel, sesiapa pun kalau baca thesis kita, baca write kita, what if kalau orang tu bertanya begini, begitu, begini. So kita kena challenge diri kita, kita ada justification on all that expected question ataupun inquiry, sebab kita yang buat, kita yang hadap benda tu. So we supposed to know better than our supervisor. Walaupun supervisor kita kata it looks okay, it looks good, tapi kita yang akan hadap untuk counter back segala pertanyaan-pertanyaan dan inquiry. So jangan mudah selesa dengan apa yang kita buat. Sentiasa pastikan ataupun challenge what if kan. Saya tidak menyuruh awak menjadi perfectionist, tetapi kita perlu menyediakan justifikasi supaya kita tidak berada dalam zon selesa, dan kita kena sentiasa ingat bahawa knowledge ni sentiasa evolve. Okay? Tapi kalau you buat tu, you dah follow step yang betul, sampel yang betul, analisis procedures yang betul, you dah capai, you dah tunjuklah evidence segala-galanya kan, dan tidak sepatutnya makanya tidak akan ada masalah lah. Okay, berbalik kepada yang sama ada Viva ataupun proposal defense. Okay, kalau semasa proposal defense, pada saya sepatutnya lebih terbuka, sebab masa proposal defense kita mempunyai ruang-ruang dan masa lagi untuk sekiranya idea kita tu mungkin tidak boleh pergi jauh, for example. So mungkin sebab itu di-argue sebegitu rupa. So it's good to meraihkan input-input tersebut di peringkat awal, which is proposal defense, compared to Viva. Dalam Viva pada saya tidak sepatutnya berlaku lah, because you telah melalui proposal defense. Jadi untuk macam argue gaps tu, unless it is not really. Okay, kita sambung part 2. So part 1 tadi tak sempat nak habiskan. Kalau sekiranya benda ni, perkara ni di-argue gap you secara orang kata hebat semasa Viva, of course dia akan tanya juga pasal gap. Tapi sebab you sepatutnya bila dah dekat Viva, yang akhir tu means you punya gap tidak ada masalah besar lah. Maksudnya ada idea of your problem statement is acceptable secara dasarnya. Mungkin ada sedikit-sedikit touch up yang you perlu buat untuk refinekan pengukuhan isu yang you highlight dalam problem statement tu, ataupun gap yang you cuba highlight. Tetapi untuk tidak diterima langsung problem statement tu, pada saya kalau di masa Viva, pasal dia dah akhir tau, kalau pada saya adalah perkara yang sedikit membimbangkan. Kalau saya dia akan membimbangkan lah, because not supposed to happen that way lah. Boleh di-argue, cuma selalunya tidak ada perkara yang akan merubahkan landscape penyelidikan yang telah pun you selesai, kan, telah selesai. Cuma biasanya kalau touch up tu normal, mengikut pengalaman saya lah sepanjang saya jadi pensyarah ni, dan saya attend Viva ataupun jadi panel dan sebagainya. So that will be my concern lah. Okay, but if things happen like I say in the first part,
please make sure, sebab bila kita Viva sebenarnya it's okay you go through sebelum kita Viva. So what I do is before Viva saya akan go through dengan student saya thesis tu untuk tengok loophole yang mungkin akan ditanyakan, akan inquiry. So kita akan go to the extreme, apa mungkin soalan, pertanyaan, tuduhan yang akan ditanyakan supaya kita prepare. And if we do find a loophole, kita kena prepare awal lah. Maknanya kalau ditanya, kita dah ada jawapan untuk kita justify ataupun at our best try to defend perkara itu. Kalau tidak ditanya, Alhamdulillah. So that is what my practice lah with my students. So harapnya sharing ini dapat membantu. Dia macam dia macam you kena ambil macam gini tahu pendekatan. It is my work. I need to be responsible in delivering information and convincing the people that this is the best that I have bagi. Okay.